Suliaq aallakaatinneqalerpoq Inuit Quality Clothes of Greenland suleqatigalugu. Unnugiaq aallakaatinneqalerpoq Salon Priscilla suleqatigalugu. Aluukkut isiginnaartut tamassi, Unnugiaq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Kingullermik karsi bingoratta eqqorneqanngitsoortut 4500 koruunit makitsissutigilaassavagut. Taakkuninngalu makitaasoq tassaavoq Frederik Grønvold Qeqertarsuarminngaanneersoq. Frederik, pilluarit. Tassa pisarnitsitut unnummut maani issiaqatissannik pulaartoqartussaavugut. Taamatullu aamma nipilersortugut pulaartoqarumaarlutik. Taakkua saniatigut 1717-imut SMS-erluni unammisitsinerit ingerlattussaavagut, tassalu unnu 1, unnu 2 aamma unnu 3. Taakkuli pisinnagit unnummut karsi bingornissatsinni illoqarfik aallaavigisassarput sorliunersoq takoqqaarallartigu. Tassa kingullermik Qasigiannguaniinnikuuvugut, ullumikkullu sumiissuugummita? Paamiut. Taava tassa imaappoq maannakkorpiaq Paamiuniittariaqarputit nunaqarfinni eqqaaniittuni. Erniinnannguarlu Facebookimi quppernitsinnut karsi bingop assitaa ikkutissuarput. Taassuma ataanut telefonnormu sianerfissarput allallugu peqataanissannut nalunaarsinnaavutit. Oqarnittut erniinnannguaq 1717-imut SMS-erluni unammisitsinerit aallartingajalerput. Peqataanissannut nalorniguit una ilitsersuut takuinnariaruk. Hallo isiginnaartoq. SMS-imik eqquiniaanermut ilaarusuppit? Nalornillutillu. 4000 kroner, 6000 kroner, kiisalu 10.000 kroner eqqorusuppigit? Taava aana ilitsersuut. Oqarasuaat tigoriarlugu allassavat unnu 1, unnu 2, imaluunniit unnu 3 nassiullugulu 1717-imut. SMS-erneq ataaseq 8 kroneqarpoq. Maannakkullu SMS-erneq siulleq aallartippoq. SMS 1717, unnu 1. Johan Schiødt, pinngortitamut mingutsitsineq pinaveersaarniarlugu qanoq iliortarpit? Massakkut eqqarsaatigerpianngilara uggornaraluartumik qanoq iliortarnerlunga. Kisianni pinngortitami mingutsitsineq eqqarsaatigalugu meeraaninni utersaarnerusarpugut nunaqarfimmiuinnaalluta Ikerisummi ataatsimoorluta nunaqqatigiilluta kommunit allaffiata silataani katersuuteriarluta saleersuaraangatta. Ila Ikerisak anorlernikkaarsuugami aamma eqqagassit teqqartarami taavalu illumik angisuumik peqarnani ikuallaavimmi. Taava ajoraluartumik tassami mingutsitsineq nunatsinni aamma atugaasorujuummat. Kisianni nuannaarutigisarnikuuara soorlu eqqugassartaqaraangata. Eqqaamavara angajora. Imaattoq eqquinikuusoq puussiarsuaq ataaseq tunniukkamiuk pilitsinnakkami DVD-innalluni afspiller. Sunaaffa aanaarma eqqaaviata puussiaq ingissimagaa. Torrak. Mali, illimmi qanoq iliortarpit? Assut aamma uanga eqqarsaatigivallaanngilara kisianni. Sumut tamaanga eqqaaneersaarlunga iluasaarniarsarilaartarpoq. Angalaaraangattalu aamma igitassanik qimataqarnaveersaarpoq. Taakkuinnaap. Taakkuunerupput. Uagut illit mingutsitsinaveersaarniarlutit qanoq iliortarpit? Soorlu eqqarsaatiginerusalernikuuara soorunalimi ila, taamani meeraallunga immaqa tamakkua pinaveersaartitsiniartarnerit, qanoq nuisanerunngikkallarmata immaqa soorlu meeqqanut arlaatigut pinaveersaartitsinermik, qanoq taama annertutigisumik paasissutissaqanngikkallarmat allaaneruvoq massakkut kisianni soorunalimi eqqarsaatigisarpakka, tassami, aap, taamatut usassooq. Soorlu eqqarsaatiginerulernikuuara massakkut. Aamma ajoraluartumik soorlu aamma immaqa kalaalerpassuit allat aamma taamatut misigisarsimassapput soorlu aatsaat soorlu inersimasunngulernerup tungaani tamakkua eqqumaffiginerulernikuuakka. Taava torrattaqaaq arlaannik soorlu meeqqat atuarfianni tamakkuninnga paasissutissanik tunioraasoqaraangat soorlu imaaliorutta pitsaanerussaaq siunissaq eqqarsaatigissavarput. Soorlu aamma tamanna aallunnerusuugutsigu immaqa siunissami nunarput kusanarnerujussuanngussagaluarpoq. Ilumut. Kilinnit illimmi qanoq iliortarpit? Tassa atoqqiineq, pattagissanut taama pisinngisaannarpunga massakkut, asukna. Ima, tassa eqqaavinneq atorluaaneq taavalu maanngaanniit eqqaannginneq, plastikkinullu atuinaveersaarneq taakkua. Torrak. Juu. Tassa unnummut pulaartussat ilaatigut taakku eqqartortussaavaat, kikkuunersullu takoriartigit. Pulaartussaq siulleq Danmarkimi Vordingborgimi najugaqarpoq. Angalatoorsuullunilu. Meeraallunilu nuuttaqattaartarsimavoq illoqarfinnut assigiinngitsunut. Massakkut suliaqarnini pillugu Nuummiikkallalaarpoq. Tassaavorlu Claus Geisler. Unnummut sammisassaq annertooq tassaavoq avatangiisitsinnut innarlitsaaliorneq. Pulaartussammi aappaata avatangiisimut illersuiniarnera kommunalbestyrelsimi sulinermini eqqumaariffigilersimavaa. Facebook-gruppimullu Plastic Not So Fantastic-imut sananneqataasuulluni. Tikilluaqqusiuk Pipaluk Lynge Rasmussen. Pipaluk Clausilu tikilluaqquttooritsi. Qujanaq. Qujan. Siullermik immaqa Pipaluk illit aallarniutigeriarutsigit. Illit kommunalbestyrelsimi aamma ilaasortaannikutut ilisarisimavatsigit. Massakkullu aamma kingullerpaaq suliat immaqa saqquminerusoq Plastic Not So Fantastic. Suleqateqarlutit taanna aallarnikkat. Inuppassuarnut peqataaffigineqartoq. Taakku ilisimaneqaatigivatit. Taakku tikinngikkaluarlugit illit imminut qanoq ilisaritissuit? Nuummi inunngorpunga. GU-lernissama tungaanut tammappajaat inuuneq Nuummiinnikuugama, første G-reerlunga uteriisertorujussuullunga Aasiannut GU-mut imaattoq GU-riartornikuuvunga. Aasanaallugu rektorianut uteriiserlunga. Aasianni ukiut marluk najugaqarpunga, GU-rpunga. Sisimiuni ukiinnikuuvunga, Qaqortumilu. Taamaammat imminut kalaallisut taaniakujuttarpunga Nuummiuunerpaat, immaqa akornanniikkaluarlunga. Erneqarpunga, ataasileeqqammerpoq novembarimi, ueqarpunga. Suna aamma sanerpara, qanoq eqqarsarpit? Aap, tassa. Immaqa Clausimut ikaarsaariarutta. Claus, illit isiginnaartitsisartutut ilisarisimaneqarputit. Joo. Taakkua tikinngikkaluarlugit illit imminut qanoq ilisaritittarpit? Taanna apeqqut imminut naniniarsarinikuugaluarpara. Kisianni iluamik akisinnaanngilara. Ataavunga. Kisianni aamma tassami isiginnaartitsisartuuvunga. Nammattagaq, paarisara tassa assut ulikkaarpoq misigisassarpassuarnik. Taamaattumik kinaavunga tassa Claus Geisler kisianni tassami imminut iluamik aatsaat iluamik naniniarsarivunga. Suu. Assigiinngitsunik ilinniagaqarputit, Claus. Suu, tassa. Suunuku ilinniakkat? Suu, tassa. Ukiut 15 politiiunikuuvunga. Niunermi ilinniarfimmiinnikuullungalu. Taava aamma jura Odensemi atuarnikuullungalu. Taava massakkut imaattoq isiginnaartitsisartuuvunga. Taamaattumik imminut tassa aatsaat isiginnaartitsisartunngorama iluamik imminut nanivunga tassami. Suu. Susassaaleqigunanngilat. Tassa taama. Pipaluk illit ilinniakkat sunaava? Ilisimatusarfimmi qanoq nutserparput aamma kultur- og samfundshistoriemi kandidatinngorpunga 15-imi ukiakkut. Tassunga arlaatigut atava una pinngortitamut tunngasutigut mianerinninnerit. Naa, qaatuussarivara. Tassami sassuma arnaa ila meeraq, immaqa meeqqat atuarfianili immaqa suli pinata tamatta immaqa qaatuussarivarput. Eqqaagutta sassuma arnaa nujaa ilassapput. Taamaasilluni piniagassat tassunga akkissapput. Taava uatsinnut tussooq. Tassami. Taavalu qaatuussaralugu asimiissagutta, asiassagutta, qimataqassanngilagut. Sapinngisamik takuneqarsinnaassanngilaq maaniissimasugut. Ullumimut tikillugu asiaraangatta eqqagassaasinnaasut tamaasa katersoqqaarlugit ingerlaqqittarpugut. Taava ilinniartunngorumali immaqa, GU-leramali, atoqqiineq, atisat sualummik. Allatut ajornartumik ila atornikunik atisaqarnissaq. Immaqalu aamma meeraagallaratta illortaama pikui kingornuttarlugit. Immaqa taama qatanngutigiit iluanni aamma atisat pinnguit peqqittarlugit. Taava taanna attatiinnarlugu, pisatagut, Købsalbytti aamma iluartorujussuugami Facebookimi taanna tuniniaavik, pisiniarfik. Atisat, pisattat, tassanngaanniit sapinngisamik uanga tarniluutigissanngikkukku, tassanngaanniit atisaqarpugut erneralu sualummik. Ernerma ernitta aamma pinnguai. Taamaattumik qangarsuarli taanna atugarivara. Taava aatsaat massakkut internettikkut misissuinikkut qanoruna eriaginerusinnaagipput pinngortitaq. Atoqqiinikkuinnaanngitsoq assersuutigiinnarlugu økologisk, økologi, seqqarsarnikuunngitsut nerisassat. Akuutissalersornikuunngitsut nerisassat. Qanoq? Sapinngisamik. Sapinngisamik pisiarisarpagut. Taavalu sapinngisamik nunatsinneersut neqi aalisagaq, imarmiut neqilu nunatsinneersut sapinngisamik unnukkorsiutigisarlutigit. Imaakkami oksekød puulukillu eqqussat nerineruniarutsigit, kapoorneqarnikuupput taavalu assorsuaq mingutsitsillutik nersussuit puulukillu assigisaallu. Assartorneralu immaqa. Assartornera. Soorunami aamma assartornikuupput økologisk pisiagut, qallersuutissat punni assigisaalu. Kisianni uagut timitsinnut aamma peqqinnarnerugami, økologiskit nunatsinneersut. Aamma taakkua nunarsuarmioqatigut pinngortitami eriaginninniarlutik, aamma ingerlaartut, soorlu uagut ila Plastic Nat So Fantasticitut ingerlasut, siunnersuuterpassuaqartaramik Googleraanni. Sapinngisamik illoqarfigisavit nerisassarititaat nerissagitit assersuutigiinnarlugu. Taamaammat aamma eqqarsaatigisinnaavara, sinerissami kalaaleqatigut assorujussuaq taamatut inuupput. Nammineq pisatik nerisarivaat. Kisianni illuatungaani ikuallaaveqaratik. Eqqaavi ajoraluartumik tassa teqqartarput. Tamattali sinerissamiikkatta teqqartarlutik. Kisianni tassani gruppimi, Plastic Not So Fantasticimi Giitilu sanaarput. Tassani una isumaavoq tamaavitta immitsinnut atorsinnaagatta. Soorlu illoqarfinniittugut allatut nuna eriagivarput. Taava minnerni imaluunniit sinerissamiittut allatut nuna eriagalugu. Taamaammat immitsinnut aallerfigikkutsoorsinnaagatta. Maani Nuummi ulluinnarisagut sinerissami ulluinnarsiutaannginnamik. Taamaammat ilinniarfigikutsoorsinnaavugut immitsinnut. Sinerissami Nuummilu. Taanna uterfigeqqilaarumaarparput. Claus, illit arlaatigut qanoq eqqarsaatigisarpiuk pinngortitami mingutsitsinaveersaarnissaq? Uumma piniartuuvunga. Naamik, tassami suli Danmarkimut nuunnanga piniartuuvunga, tassa aallartarpunga. Ilaannikkut aallarfissatsinnut apuukkaangatta tassa tukak plastikkerparparput tassa naa eqianartut, eqqagassarpassuit. Suu, eqqagassarpassuit. Taamaattumik apuukkaangatta piniarfissatsinnut taava puussiaqartarpugut nassartarluta. Taava tassunga ikisereerluta taava piniartarpugut taava uteraangatta, utimut aallaraangatta nassartarluta. Tassa kaammatikkusunneralugit tassa piniartut taamaaliussasut. Kisianni aamma uanga, tassa uanga Danmarkimi najugaqarpunga. Taava aamma massakkut inatsisit tungaatigut nutaat Danmarkimi atuulernikuupput, soorlu eqqagassatit tassa immikkoortissavatit. Aamma maani tassami nunatsinni aamma eqqortorusunneraluarpoq. Pipaluk una Facebookimi qupperneq Plastic Not So Fantastic. Qanoruna isumassarsiarigissi, imaluunniit sunaana? Uanga eqqarsartarnikuugama inatsisitigut nunarpassuit inatsisitigut plastikki ataasiaannaq atortussaq. Qanormaa taasarpa? Inerteqqutinngortikkamikku arlalipparujussuit ukiuni kingullerni amerliartuinnarlutillu. Taava eqqarsarlunga utaqqiinnartariaqanngilagummi inatsisit. Taava Gitte Titussen statusimini allakkami taamatut. Utaqqiinnartariaqanngilaq, gruppeqanngilaq. Uagut, qaa, gruppelioqisaq, gruppeliorniarit. Taava Nuuk Borgerinfomut misissueqqaalaariarlunga gruppeqarnersoq. Peqannginnerarmassuk Gitte kaammattorpara sanaqqullugu. Taava suleriarami immaqa uanga feriarama. Akigami piffissanikkut sananiarluni. Taava uanga misilereernikuuakka gruppeliorlunga, gruppeliupallaannallarama. Utaqqiniarmat nalu. Taava allaannarlunga, nunat ilaat inatsisiliooreerput, utaqqisariaqanngilagut. Uagut nammineq aallartiinnarta nuna eriagalugu qanoq tamatta nuna eriagisinnaanerlugu, sianigisinnaanerlugu, avitseqatigiiffissatut sananeqarlugu, taavalu apeqqutaatinnagu sumi najugaqarnerluni. Københavnimi takusinnaavara Københavnimi aamma kalaaleqatigut ilaasorujussuusut tassani gruppimi siunnersuisarlutik nammineq qanoq iliortarnerlutik. Tasiilami aamma tutsiuttoqarpoq tassani gruppimi qanoq iliortarnersoq tassami. Sapinngisamik siammarternikuuara taanna gruppeq, kikkut tamarmik tikilluaqqusaammata. Taavalu avitseqatigiissinnaagutsiooratta tamatta. Soqutiginnittorpassuillu. Suu. Claus, illit ilinniagarpassuit akornanni isiginnaartitsisartuuneq aamma toqqarsimavat. Sooruna taanna? Taamanikkut niuerneq ilinniarfimmi atuarlunga tassa eksameniliivilluta aviisikkoorami taava nuanneruna. Ilumut eqqarsaatiginikuunngilara tassani. Taava asuli misiliinnarniarlugu qinnuteqarama. Taava amerlasoorpassuulluta, nåleøje qanormaa. Pulavugut tassa iserpugut tallimaalluta. Taava aatsaat iluamik pulareerluta paasilerlugu sunaanersoq. Suna tamaat soorlu ammartoq. Nuannersilluni tassa. Inuuneq soorlu alla nuannersoq aatsaat iluamik takullugu. Qanoq soorlu? Tassa ilami taareernitut tassa ukiut 15 politiinukku. Taava soorunami misigisassat amerlasuut sakkortuut alianartut. Tassa aamma ullut, tassami ullut tamaasa angerlaraanni taava ilaquttannut oqaluttuaqqusaannginnami tassami atsiornikuugatta, nipangersimaatitaa suli. Taava tassa ullut tamaasa ilami ukiut 15. Taava annuliu tassami qamuuna annernarluni ila qungujussaqarani tassa nalunngilara aqagu aamma sakkortulaartussaavoq. Soorlu katersarpassuit. Suu, tassa nassatersarpassuit peqarami. Taava isiginnaartitsisartunngorama paasilerlugu aamma inuuneq alla tassami ila Nammineq aamma ilinniartuuvutit taava illartaqaagut, assut nuannaartarpugut tassa nuannaarluni qamanngaanniit iluamik annittarpagut. Taava misigisassarpassuit aqqusaarinikuusakka aamma atorluartarpakka isiginnaartitsigaangama soorlu una angutsivik sanagatsigu taava oqarfigineqarpunga aalakoortuusaassaatit. Taava qamanngaanniit tiguara tassa politiunikuullunga aalakoortorpassuit takunikuullugu qanoq pissuseqartut soorlu taamatut taava oqitsuararsuup tigussallugu taanna. Taava aamma alianartut tassami. Nammineq misigissutit atornikuusat. Suu. Atorlugit ilaa. Atorlugit. Taamaattumik. Atoqqiineq. Ilumut. Atoqqiineq, tassa ilumoorpoq. Aamma tassunga atorneqarsinnaavoq. Suu. Torrak. Massakkut nipilersortunut saannialerpugut, kinamita, imaluunniit kikkummita unnummut pulaartuussappat. Unnummut nipilersortussarput inuusuttuaraasorlu ilisimalernikuuarput. Ukiorpaalussuillu nipilersornerup silarsuaani saqqumminngeriarluni 14. december kiisami nutaamik saqqummersitsivoq. Qaammallu ataaseq ingerlanerinnaani 115.000-eriaq Spotifymi streamerneqareerluni. Taanna tassaavoq Malik Egede. Ullutsinni. Oqaatsiliinuusuillu sumi tamaani kukkukuuaqqapuulukillu inuuneq teknologiilu. Halai, tamassa kaffitiilu isersimapput imaartut takuttallu. Raatiumi Kim Larsen isussallu. Ajornaqami pissutsit atukkallu. Ullutsinni. Qallutititarlu. Tanguterniartut kisianni misiarlutik. Kartanut arrilaarlutillu ilipitarlutik. Taasiminngarlutik malitsigalugu pikisartut. Nulutinut isillugit assilisartut. Assitisisaatilersorlugit pisarput. Ullutsinni. Anguteqilertillit. Immaqa kutakueqqillit. Ilagaani noriatimikkut torullit. Illuatungaani qullersaq korrupti tamakku sumi tamaani siammarput. Ilaapput sularlutillu sangiattarput. Tamakku arralutillu qimattarput. Ullutsinni. Atusanni tuniniaasut. Formula 1 suli pigaajuk. Ualavallaarujussanigulaarusullutik. En, to, tre, ingerlaannaq nungullutik. Ilaatigut nukissaqarnerulerusukkuit. Imaluunniit uatsitut-sulerusukkuit. Ikiussavatsigit tattavigisigut inoriaseqallaanerusoq misigigit. Maannakkullu SMS siullernaavoq. SMS 171702 aallartippoq. Unnuitsimilu makitaasoq tassaavoq Christian Berthelsen, Maniitsuminngaanniit. Christian, pilluarit. Mali illit ingilluarit. Qujan. Aatsaannguaq atukkasumut tunngasoq. Ullutsinni. Ima oqarani ullutsinni pissutsit. Ullutsinni mutit tassami tissinalaartunngorlugu immaqa taalliaavoq. Assersuutigalugu anguteqilertillit tassami. Takussaaleraluarama maani qapeqqapajaarluta ugguuna qilertillit. Sivisuumik tusarfiginikuunngilatsigit Malik. Sumiikkavit? Immaqa Taamani Nuuk qimakkakku ikiaroorsaarlungalu. Inunnut taava sungiunniaqqaarnikuugakku tassami. Taavalu imatut piffissaqarfigivallaarnikuunagu piareersarfeerlunga GU-riarlunga tassa aamma allamik ilinnialerama. Taavalu piffissami tassani suliffeqaannaavillunga. Taavalu suliffinni soraaruma, imaluunniit atuareeruma, soraaruma, suliartoruma, suliffinni soraaruma aamma træneriartarlunga. Tassa piffissarujussuarmik aamma tigusisarama taakkua. Tassa. Aatsaat taava aasaq ilinniarfissuarmi uneriarama. Aatsaat tassami piffissaqarfigillualerlugu kiisami naammassivara. Tassami kisianni tamakkua suliariuaannarnikuuakka taamanili imatut saqqummersinneq ikkussorneq ajoraluarlugit. Taavami oqarputit inuuneq alla sungiunniarsarisimallugu. Taamanikkut inuunerisat unalu inuuneq nutaaq assersuutissagukkit qanoq ippat? Tassami oqarani ikiaroortartuulluni inuuneq, ikiaroornarlu ajorluni inuuneq. Soorunami assigiinngitsorujussuupput kisianni sutigut tamatigut iluarneruvoq ikiaroorneq ajorluni. Oqarani friskiunarneruvoq imaluunniit aningaasaateqarnarneruvoq ilaalu ilanngullugit. Rapperneruna qanga aallartikkit? Aamma 15-inik ukioqarunarpunga taamani allanniakujuttaleqqaarama. Tassa soorunami aallartippoq tusarnaartakkaninngaanniit. Tassami tusarnaallattaaleriarakkit taava tassa nuannaartorisaqartalerpunga uku nuannarakka. Tassami tusarnaarujoortuaannaavillunga tassa pulaartorpassuaqartarama taamani misileraaffigerujoortarpakka qinngasaarerujoorlunga taalliu. Tassa taassuma saniatigut, tassami beatsiliorneq, imatut nipilersorneq aallartikkiartuaarujoornikuuara taamanili. Soorunami ingerlaannaq torrannerpaarsuanngungikkalu tassami kisianni ineriartorujoornikuuvoq. Una saqqummersitat kingulleq tikippallaartinnagu, qassinik ukioqarpit saqqummeqqaaravit? 2007-imi, aprilimi. 16-inik ukioqarsimassaanga taamani. Qanoq ippa taamani? Nuannernerpaavoq. Aallaamanerma aamma tassami. Taamani nuannisaqaagut. Ukioq taanna 2007-imi, aprilimi saqqummerpoq taanna featiuvoq. Tassani gruppiuvugut. Kisianni ukioq taanna aamma uanga nammineerlunga solomik saqqummersitsivunga. Piffissap sivikitsuaqqap iluani tassami. Oqaannarani torrutiinnagaavit taanna siulleq. Taamani aamma inuusuttuaraallutit nuannarineqartorujorujussuuvutit. Qanoq ippa? Angalanerpassuit. Tusagassiortunik ilaaperserneqarput tassami sorpassuit. Nuanneqaaq taamani angalaannavileraluallaratta. 2008-mi KNR Awardsimi Årets Nye Navnimi toqqagaavutit. 17-inik ukioqarlutit. Qangarpiaruma taanna. Ilimanaq 17-inik ukioqarsimassasunga tassa. Qanoq ippa taamanikkut tassami Årets Nye Navn 17-inillu ukioqarlutit? Ilimaginikuunngikkaluarpara ila nipilersortartut pikkorissorpassuit akornanni uanga, soorlu uanga, tassami. Tupannera. Tupannarpoq ilimaginngikkaluarlugu tassa eqqarsaannaraluarpunga appisimaarlunga, appisimaaqataallunga erinnanni marlunni. Taava tassa taaneqariasaartoq tupallunga majuarpunga. Nuann. Una saqqummersitat kingulleq albumi ateqarpoq To. Qanormaa? Ila, aap. Qanoruna isumaqartikkit taanna qulequtaq? Tassa nammineerlunga albumiliariakka tulliullunilu. Kisianni aamma una saqqaaniit ammalortoq imaattuuvoq. Horoskop juuleq. Tassami. Tassaniippoq horoskopit. Taava una tuungasoq tvillingiugami, taavalu uanga tvillingiullunga. Tassa maajimi inunngorama. Decemberip 14-ianni saqqummerami massakkumut 100.000 sinnerlugit streamerneqareersimavoq Spotifymi. Spotifymi. Aamma Apple Music ilanngukkaanni 200.000 sinneqarunarput. Qanoq ippa? Ilimaginngikkaluarpara taamarsuussasoq. Tassami qujavunga tigulluarneqarmat. Una awardi aatsaannguaq eqqaaqqammeriaratsigu Claus illit aamma isiginnaagassiaq peqataaffigisatta siorna Angutivik. Aamma nomineerteqqammerpoq, ima innersuunneqaqqammerpoq siorna isiginnaagassiani torrallataanerpaanut ila tassami årets scenekunst. Pris, suu. Qanoq ippa? Tangannartorusoq ila, tangannartorusoq. Suu, tangannartorusoq, nuannerpoq. Tassa aappassaa nomineertippugut tassa Angutivimmi. Taava tassa pissanganarpoq qanoq ingerlassanersoq. Angalangaatsiarpusi ilaa aamma taanna isiginnaagassiaq. Suu, maani nunatsinni angalavugut takuteqattaarlugu syneriassami. Taava aamma ilitsersuisorput Hanne tassa Danmarkiminngaanneerami. Taava taassuma aaqqissooramiuk aamma Danmarkimi takutissinnaassuullugu tassa kalaalerpassuugami Danmarkimi. Kisianni aamma danskit takuniassavaat uagut kalaallit kikkuusugut fordommeqarnermik imaattut. Nalilersuereeramik tassami danskit. Imaallaat aamma paasivaat aamma kalaallit aamma tassami nunarsuarmeeqqataasugut. Suu. Siorna aataanngorputit. Qanoq ippa? Uummaa misigisassaq tassa tupinnaq nuannerpoq assut. Una naartunerani tassa imaagaluarami tassa inuusuttuugami paniga, 21-nik, Aviaja 21-nik ukioqarpoq. Taava naartulerami angutaataa tassanngaannaq napparsimarsuaalerami, aplastisk anæmi, tassa blodsygdom, tassa toqussutigisinnaagaa. Ataatsikkorpiaq paasigamiuk naartulluni taava aamma napparsimalerluni. Taava taanna nuunuaq taqqamaniittoq assut. Oh, paarisariaqarpoq annaassagaluarutsigu ataataanngortussaq. Taamaattumik erligisorujussuugatsigu. Taava ingerlavoq taava juunimi paasivarput imaattoq. Rygmarvsdonor. Siullermik Danmarkip iluani ujaasigami naninngitsoorami. Taava Europa tamakkerlugu ujaasivik aamma naninngitsoorami. Taava neriutaarulluta aliasussuarluta tassanngaannaq sianerfigitippugut USA-minngaanniit nassarsimasut. Taava qujanartumik imaattoq. Massakkut ajunngilaq ataataanngorpoq. Naa, qujanartoq. Taava ernilermat nuannersorujussuuvoq aamma taanna soorunalimi. Taava nallinnarluni paninnguaraana anniartoq. Kisianni taava ernigami tassa tigugamiuk, sakiunut iligamiuk taava pilluangaaratta taava juummooq imaattoq, ilinniartoq peqataagami taava qanormaa livmoder puua anisinniarlugu nusukkamiuk. Taqqamunga sipilluni. Sipilluni taava aaleriataarami taava nuannaarluta tassanngaannaq aliasummut periataarami. Tassa aanaarpallaarluni. Taava innangalluni silaarutassami ilisimagunnaariartorluni uagut susinnaanata, nakorsat, sygeplejerskillu arfineq-pingasut arpasukaannaavikkami, tupannartorujussuuvoq taava tassani nikorfallunga tassa susinnaananga tassa paniga annaalerpara. Tassa taamatut eqqarsarpunga tassami isigisinnaallugu qanoq ajortigisoq. Tassami tammariartortoq. Oqaraluarpoq far, du skal ikke være bekymret. Taava tammarami. Taava anaanaavalu Rosa imaattoq nikorfalluta tassani susinnaanata tassanngaannaq eqqarsaatigisoq tassa paniga toqulerpoq. Annaalerpara. Nammineq toqunikuungajappunga amerlasoriga tassani politiinikuugama. Tassa kisianni meeqqat kajunngillat taamatut. Kisianni tassani nikorfalluni susinnaanani paniga toqulersoq soorlu taama eqqarsarluni. Ajoq, tassami misigisaq annernarnerpaavoq susinnaanani taava imaattoq, juumoq iluanut unitsikkiartorlugu taamatut paaria operationsstuemut kaatikkamikku. Uagut tassa anaanaavalu qissatiinnarluta annilaangarsuarluta. 10 minutsit ingerlareersoq. Nakorsaq suliarinnittussaq takkoq: Ah, det er ikke noget. Hun er ikke i livsfare. I skal bare have det godt. Annakkuumernartoq attassaniilli. Taava juumoq aappaa aggerami, tassa tamatta annakkuumeratta ataataanngortussaq, ataataanngortoq. Soormi taava pujortarusulerami ammukarpoq, pujortariartorluni. Taava juumoq oqarami: Nuaaq, tassami sakiammiittariaqarpoq. Uanga ingerlaannaq t-shirtia peerakku uunga iligakku sunaana taama pilluarnartigisoq. Nuannaarnialiasunneq ataatsikkoorluni. Sakkortoq. Aa. Pipaluk ilinnut saariarutta. Allamorujussuaq. Aa, allamorujussuaq saalaassuugut, taanna uterfigeqqikkumaarparput. Una Plastic Not So Fantastic. Sooruna pilersinneqartariaqarsimasoq? Tassami oqareernittut inatsisitigut allannguisoqarnissaa utaqqiinnarsinnaannginnatsigu, utaqqisariaqannginnatsigu. Taamaattorli aamma qineqqusaartuni aamma maluginiarneqarsinnaavoq, piumagaanni, allannguerusuttoqarnersoq, nunarput eriagineqarusunneqarnersoq qineqqusaartuninngaanniit. Taanna eqqaamassutigissagaluarpoq aamma nunarsuarmioqatigut taamaattarmata, ila qinersisariaqartarpugut, toqqississagutta nunarput eriagineqarsaqqaartoq qinikkatta, suliniutigissaqqaaraat assersuutigiinnarlugu. Taava maluginiarpara aamma taanna pinngoreersoq. Plastikki assorujussuaq peerniapallanneqartoq nunaqqatitsinninngaanniit. Taavami uku igeriarlugit ukusiinnarlagaqarpassuaqartoq. Erseqqissaatigilaassavara uanga imaattuunnginnatta, inngiliunnginnatta, Gloriaqannginnama, uagut suli børsteqarpugut taakkua plastikkinik sanaat. Opvaskemaskiinami errullattaaginnartarlugit, uku tassa sinnerlugit pigisinnaasarpagut. Suna tamaavia suli uagut plastikkimiit piinnginnatsigu. Plastik aamma atorsinnaarujussuuvoq, ernitta pinnguai plastikkerparujussuupput atoqqitat. Købsalbutikkunaasiit taavalu ernitta ajaata qujaginermik, meeqqami pikui ingerlateqqittuaannaramigit plastikkit. Altså, plastikki arrortikkuminaattorujussuugami. Taamaammat illuatungeqarpoq. Makkua ataasiaannartut atortakkat immamut pinngitsooratik pisussat, ukiorparujorujussuit 50-it 100-llu akornanni, sivisussusilimmik arrortinniaraluusaartaramiuk pinngortitaq. Taakkua allaavoq. Ukuli pisattat, pequttat, ukiorparujussuit aamma pigisinnaagatsigit. Taamaammat plastik tamaavia akerarinnginnissaa aamma eqqaaqqunarpoq. Pisattatut atorsinnaaqqutsoormat. Aamma atisaniippoq, aamma taanna eqqaamassavarput. Atisani mikroplastikkeqarpat errorutsigit, immamut pissapput, aalisakkat nerissavaat, uagut aalisakkat pisariassavarput nerissavarput. Timitsinniilissaaq. Taamaammat suna tamarmi ataqatigiippoq. Kisianni taakku avissaartinnissai ataasiaannartut atortakkat taavalu ukiorpassuit pigineqarsinnaasut aamma taakkua allaammata. Tassa unnummut taakku eqqartullattaalaassuagut. Mali ilinnut saaqqeriarutta, una albumi kingullermi kikkut suleqatigivigit? Tamangajaat nammineerpara. Kisianni erinnat sisamat Johnny maa 2009-miliugunarpoq suliareqqaarpai. Taava taakkua nutarsarnikuuakka ullutsinni tulluarsarlugit. Taava uku Skisukkut Ian Kukalu taakkua nammineq taalliorput. sinnerua. Tassami. Sinnerua nipilersorneq rapperneq makku Gertik Jens Erik erinarsugaat nammineq taalliarinikuuakka. Una atugassavit tullia sumut tunngasuugut? Ilinnut uannullu. Immaqa oqaraanni kaammattuinermut tunngasuuvoq. Kisianni tassami uanga aamma ilaanni kaammattorneqarnissaa pisariaqartittarakku imaluunniit imminut kaammattulaarnissaa. Una taamaammat ateqarpoq Ilinnut uannullu, aamma ila uannut isumaqarami. Ja. Ja, torrak. Massakkut ilanngutassiamik takulaassaagut, tassaappullu Taxasi. Centralimut atugallarpoq. Ataatsimiileratta aqagumut. Vogn 3. Sianertut tamaasa tiguatit. Jep. Qaa aqagumut pilersaarusiortariaqarpugut. Qanoq? Kultureruluulerpamaaqi. Suu. Ussi. Kulturi unnuaq. Eqqarsarluartariaqarpugut. Vaatuuarnerusariaqarpugut unnugu. Ingasaal splasissa. Qanoq annertutigisumik pisiniaravit? Immaqa karsitallit. Tassa. Tassa. Qulit. Palitsi. Aa, taava vodka karsi marluk. Ajornavianngilaq. Tamatta 2000 kronerlu. Cirka. Ja, ajunngilaq. Bussikasiinnaasa akeeruttussaammat isummammi artuusangajaasakka. Uanga aamma. Aqagu aamma friinnginnarusukkaluarpunga iluaqutaarpiarunnanngi. Tamatta sulissaagut. Sianertoqarunnanngilaq. Allat ajornaqaaq. Tamatta sulisariaqarpugut. Panik. Ajunngilaq uanga. Suliassaqarnata issiarujoorluta qapputerujoorluta. Maja. Kisiannimi aasiit aamma anorlerujorujussuassappat vogn arlaat aallartittajuinnarsinnaavarput. Ingasaal. Ingasaal. Tassami aasiit ila kulturisiortut akornanni kikkummi taanna nipilersortunnginnerit, kikkummi taanna aliikkusersuisunngиннеrit. Ima, vogni tamarmi kalaallisut nipilersuuteqassapput. Nipilersuutinik katersuisinnaavugut taava tamaviisa USB-mik tuniorassagigaluarpugut taava kalaallisunut tusarnaartillugit imaassinnaavoq ilaasoqarnerusugut. Qanoq isumaqarpit eqqarsaaterneq inuiaqatigut atualaakkit? Utaqqilaarput. Sinni. Illit upperiviit tamakku imaattukujussat. Aamma maanngartitseqattaarsinnaagaluarpugut uunga siunissaq takutillugu. Amaani takusassaqanngilaq. Piaati, piaati. Allamik silarsuarmi. Piaati. Ha? Soormi illit aqagu oorisiorfigigutsigit, inuit maannarteqattaarlutigit, taava hiileqattaarlugit akiliisittarlugit, taava iluanaarujussuarluta. Oqassuunga kulturimut. Kulturimut akiliisoqarneriu. Ai. Siulii inuit paasitittajoorlugit kikkut siulerinera ajunngilaq arlaatigut sallulaaginnartassaq. Uanga sallunut ajorpunga. Uagummi sallorusukkaluarpugut. Ilissi, aap, uangaanngitsoq. Kisianni eqqarsaatitit. Ai. Negativ tamarmik. Contentini oorin akiliisittarlugit. Taava taakku pillugu. Ja. Illit tiimimut siaqaannassuutit. Taava uagut taakkua isertiguinnartassuugut. Sooruna. Taamaattoqanngilaq. Istaasplaaserlut akileeqataanak. Angiinnarit naameersinnaanngilatsigut. Ila, angiinnartariaqarpoq. Kisianni qiviat illoqarfiup iluani. Aa, kulturisiortorparparparparujuusussaapput. Kikkut tamaavimmik. Maannarnavianngillat. Maannaqqussuugut tarsartut tamaaviivisa. Tassami ullut tamaasa oqaluuttarpatit. Iluatsinngippammi? Iluatsissaaq ila, pani. Imaassaaq. Iluatsinngippat enzymeeriaannaavugut. Pani. Imaassaaq. Ajunngilarmi, aap. Siuliani ilaquttat, kinaavunga. Paasisinnaava? Immaqa imaassinnaavoq ilaa siuliani qimmiusimasut. Imaluunniit timmiaara. Ingasaaq. Imaluunniit imarmiut. Taava. Illoq. Immaqa pani illit. Uanga suusimasunga. Misissorsinnaavigit? Illit siulitit kikkuugamik? Sumiorpasikkami. Arlaannik tikisitaq. Ila. Illit. Anaana Qeqertarsuarninngaanneersoq. Uu, siai, kakiortikkami ippasaaqqitsillugu. Kusanaq. Akikippasik. Qalipatsinneriinnaanni 1500-orpunga. Qangartumik. Ingasaal. Sooruna? Ersinneruniassammat. Nalunngilisiuk sooq taamaattoqarnersunga, paasissavisiuk? Qa? Illusaarariilluta tamatta taamaattoqarrappugut. Sumi? Qeqertarsuarni. Ingasaarulooq. Qa aamma kakiornilikkersaarunnaarluta aqagumut aalajangiikkagut taakkua aalajangerpagut aat healerissuutit. Aap. Ila. Illit branderissuut. Aap. Nipilersuutinik uanga aaqqissuissuunga. Taava illit pisinialerputit vaaratuuartaqattaarnissarnut. Ingasaal. Ila aat. Aat. Qasorunnarpugut. Qassiniaruk pisinialertunga? 15. Uteqattaarisitsinni nalunngilat. 8000. Aap. Siak. Ajo. Central ammaqqippoq. Vogn 3, 3. Takuss. Takuss. Soormi aqqutissagussi vingalaarumik silassamik ilimasaarutinik kingalaarumik kitigalaaruimik kingumut qivialaaruit nalunngilaq sapernaviarnagit tamaaqquit ataasiginiarnagit namminiugit sapinngilatit imminut piumaffigiguit pingaarneruvormi imminut atiliguit ajornerullunilu imminut nalligiguit kukkunerit ilinniutigit tullititit pisinnaannginnikkuisikkit alla uisikkit ajortumut misikkit illit ilusilikkit kingunilimmik inuuneqatikka nuanniisimappat eqqumaffigikkit unammilligassat inuuneq unammisututittarpoq sunalu tamarmi aaqqeqqittarpoq. Sapiunga uperiinnassava taaliangiussat nammineq isummat atorlugit pisussat malillugit ingerlagit imminut pitunnak ajortuinnanngilarmi misileraangat imaluunniit killissamik qaangiineq ilikkagassannulli ilaavoq uperaangat nammineq inuunermut qalipaasiineq qaqugunnituniinnarneq sugaluaruit neriuutiinnarneq. Sapertutut misigigut inukillarneq. Sulimi periarfissanik ulikkaarmat inuuneqatukka nuanniisimappat. Nequmaffigikkit una milligassani nuunequnami sutulittarpoq. Sunali tamarmi aaqqeqqittarpoq. Ilinnut uannullu inuuneq ingerlavoq qummut ammullu ilaannili seqinersuut. Nuisaratigut uumatigut. Ilinnut uannullu inuuneq ingerlavoq qummut ammullu ilaannili seqinersuut. Nuisaratigut uumatigut qerilersuut. Karsi Bingo. Yes, massakkut Karsi Bingornialeqaagut. Unnummullu illoqarfik aallaavigisarput tassaavoq Paamiut. Kinamita unnummut Karsi Bingortuussua? Hallo. Hallo. Maria Jensen. Aappi. Hej, suminngaanneerpimmita illit? Arsumminngaanniit. Arsumminngaanniit. Aa, Maria, Karsi Bingo ingerlaasiaq nalunngiliuk? Aappi. Aap, taamaappoq immaqa aallartiinnariarutta. Kisitsimmi taasiinnassuutit? Ja, nummer 2. Nummer 2. Tadadadang. Nummer 2-miipporlu 250 kroner. Taava. Aappi. Ingerlaqqinniarputit ila. Aappi. Aa. Taava 1-2-luni aamma toqqaaqqiinnassuutit. 2. Nummer 2. Pissanganaq. Tadadadadang. Imaqarpoq. Aajuna 1000 kroner. Taava tassa Maria takkuk. Uku 1250 kronit ilasinnaavatit 1500 kronimik. Ukua arlaanniippoq 1500 kroner. Uniorukku una 1000 kroner annaassavat 250 kroniniarlutit kisianni eqqorukku aningaasarpassuanngussapput. Ingerlaqqikkusussuit? Uniinnaqaanga. Uniinnassuit? Aappi. Okay, Maria Jensen, Arsumminngaanniit, aajuku 1250 kroniutitit. Attavigineqarumaarputit uku aningaasat tigunissaat pillugit. Aappi, qujanarlu. Qujanarlu peqataagavit. Bye. Tassalu unnummut Karsi Bingo. Maannakkullu SMS aappaat naavoq. SMS 171703 aallartippoq. Unnutuumilu makitaasoq tassaavoq. Taguatigut utaqqilariarlugu. Maria Olsen Qassiarsuminngaanniit. Maria, pilluarit. Ilissinnut uteqqeriarutta. Aqagu kulturnat. Taamatut taaneqartartoq. Unnuk kulturisiorfik. Ilissi sussamaarpisi, Claus, immaqa illit siullermik? Uagut isiginnaartitsisarfimmi sungiusassaagut. Taava inunnut takorusunnittut alakkaasinnaapput. Taava aamma tassami takanani sungiusassaagut. Kisianni isiginnaartitsisarfik ammassaaq aamma periarfissaavoq isiginnaagassiat filmerlugit. Taavalu aamma atisat misileqattaarlugit. Nuannerunartorujussuuvoq. Isiginnaagassiarmita suna sungiusarlugu? Aa, una isiginnaagassiaq pissanganartoq, meeqqanoortoq, Ronja Røverdatter, Astrid Pia Sopania Ronja. Så Pia, tassa Astrid Lindgren allannikuusaa, taava kalaallisuunngortillugu Ronja Kalak aallaqqaammut taamatut atseraluartoq, kisianni Pia Sopania Ronja taamatut atserparput. Taava tassani februar 21-ani. 22. 22-ani takutinneqassaaq. Taava taanna sungiusarparput. Nuannersorujussuuvoq tassa taanna sungiusarlugu. Taava isiginnaagassiartut qanoq sungiusartarnersoq alakkarneqarsinnaavoq aamma. Tassa taama, aamma illit tassani. Taava. Ha? Sumi takutissava? Uu, Maani Nuummi takutissavarput amerlasoriarluta, immaqa sisamariarluta. Katuami. Naamik, isiginnaartitsisarfimmi. Taava angalaarutissavarput, tassa Maniitsuliassaagut, Sisimiunukassaagut, Aasiannut. Aasiannut Ilulissanullu. Taamatut inisseqqavoq. So, pissanganaq. Taava una aamma arnatsialaat isiginnaagassiaq. Taanna aamma isiginnaarneqarsinnaasussaavoq. Filmiliaq. Filmiliaq. So. Pipaluk illimmi sulerissamarpiaq aqagu? Tassa sulissuunga Napami. Napami decembarimi sulilerama, Nunat Avannarliit Suleqatigiiffiat maani nunatsinni allaffeqarfiat. Katuami allaffeqarpugut. Ammassuugut arfinerniit qulaaluat tungaanut. Napami. Kiisasermut sileqqut. Napami taava sulerisarpisi? Projektlederiuvunga Napami. Assigiinngitsunik tamatta suliaqarpugut. Uanga Nunat Avannarliit suleqatigisorujussuuakka, nunat avannarlerni assiasut suleqatikka. Attaveqatigisarlugit nittartakkatsinni, nittartagaq aaqqissortarlugu, saaffiginnittut ikiortarlugit. Taava suleqatima fondit, tamakkua nipilersortartuugussi, kulturit, arlaannik kulturit tungaatigut suliaqarussi, angalaniarlusi assersuutigiinnarlugu. Qinnuteqarsinnaavusi Napamut. Taava Napap aalajangiissugaa kikkut aningaasalersussanerlugit. Taava Napami suna takuneqarsinnaava aqagu? Takusassiaateqanngilagut imatut, ilissitulli. Imatuuneruvoq matu ammassooq apeqqutissaqartunut. Imaluunniit suliaqareertut, taava immaqa qinnuteqarnissaminnut ikioqqusut. Assigiinngitsuusinnaapput. Matu ammatiinnassavarput kaffitii tamulugassat. Paasissutissanik tunioraallu. Paasissutissanik tunioraanissatsinnut piareersimassuugut aqagu. Pissanganaq. Claus, illit. Tassa suleqatigiikkammagissagut. Illit isiginnaartitsisartuuvutit. Inuuniutigineqarsinnaava isiginnaartitsisartuuneq? Aallaqqaammut ajornakusuulaarpoq pissutigalugu tassami nutaajulluni taava ingammik uanga una aqqut malinnikuugakku, Danmarkimi nuullunga tassa, qanoruna danskisut taallugu mere erfaring. Ila misilittagaqarnerulerpoq. Niarlunga, soorlu filmimi, TV, taava maani nunatsinni isiginnaartitsisarneq nutaajunermik, Danmarkimi ukiut hunnorpassuit ingerlannikuugami. Taava eqqarsarpunga Danmarkimut, tassami misilittagaqarniarlunga tassa nuuppunga. Taava ukiut 5, 10 missaanni qaangiutereerpat, nammattagaq ulikkaareqqippat. Utissallunga. Taava maani tunioraalluit. Suliaq nangeqqillugu. Suliaq nangeqqillugu aamma soorlu ilissi tunioraallusi aamma uanga pigisannik soorlu taamatut. Taamatut eqqarsarnikuuvunga. Kisianni Danmarkimut nuulluni imaakkami, nobody knows you, ila. Ilisimaneqanngimmat. Ilisimaneqannginnami. Taava agenteqaqqaarluni, casterpassuit, tassami attaveqarfigalugit. Taava aatsaat iluamik una angutivik takutikkatsigu Danmarkimi. Aatsaat iluamik tassani suliffittaaqattaarpunga. Soorlu reklamini, filmimut ilaavunga Danmarkimi. Taavalu aamma tegnefilmimi nipilerisuuvunga tassami. Nipitaliissuuvoq. Suu, Kung Fu Pandami. Ila qanormaa næsehorn, Siisisoq. Siisisuuvoq. Taakku. Taakku imaluunniit oqaluttuat. Tassa kisianni aatsaat tassani iluamik suliffinni tunioraanneqarpunga. Aatsaat. Filmini arlalinni ilaanikuuvutit. Suu. Suunuku inuttaaffiginikuugit? Siulleq filminut ilaasunga tassa ilinniartuulluta tassa unnuap taarnerpaaffiani. Tassani ilaavunga ajortutut tassami uanga toqoraasoq. Taava gyseri uanga ersinartut, uanga ersigigakkit, uanga isiginnaarsinnaanngilakka. Taava gysermut ilaallunga. Taava premieremata, tassami isiginnaarteqqaaratsigu Katuami, taqqamunngassanngilaq, taqqamaniippunga. Naamik. Kisianni tassa ersinartuugami tassa imminut ersigilerpunga. Suu, taava aamma Anumanimut nammineq sananikuusarput Kertilu. Tassa nunatsinni ilinniartussarfimmi sulisoq. Anumanik sanagatsigu tassa ullut sisamat atorlugit aallaliivilluta tassa en, to, tre pallakkatsigu aamma tassa Kalaallit Nunaanni qanoruna superhelt. Siulleq. Taava filmi tassa Anuman the Movie aallartereerparput tassami ima suliaralugu allallugu. Filmi allat ilaaffinnut tassa Anori, aamma tassani inuttaaffigivara, Sakkutooq. Arnani nuannarisulik. Soorlu uanga. Nå. So, taava Danmarkimi filmi marlunnik aamma ilaavunga. Ataaseq oqaluttuarsinnaanngilaq tassa suli imaattorami. Tassa atsiorpugut oqaluttuassanagu. Kisianni ilaavunga. Tassa aappaagu saqqummissaaq. Pissanganartorujussuuvoq taanna aamma. Pipaluk saariarutta. Nuannaartorusaqarputit. Qanormaa una atilik taanna? Vandana Shiva. Aap. Indiamioq. Imaattoruna dokumentari isiginnaarnikuugakku. Atisat taakkua, hvad fanden hedder den? The True Cost, dokumentari. Atisagut qanoq akeqavinnersut, imaluunniit naleqavinnersut. Imaakkami shoppingaaratta, sapaatip akunneri tamaasa, imaluunniit qaammat tamaasa, det nye trend hele tiden. Atisat nutaat perusungaaratta producerisariaqaramik hinasamaaritsikkut, Vila, you name it, taakkua kæderujussuit atisaliortut. Mersortui akikitsuararsuupput, atugaat nuannernerpaanngillat, ajunnginnerpaanngillat, farminiittut, naatitsisartut bomuldinik, aamma atugarissaarnerpaanngillat, ullut tamaasa qangaliarluta takuakka taanna. Ullut tamaasaagunarpoq farmiutillu taakku imminortarput, akiligassitsitangaaramik, akilersinnaanngisaannik. Taamaammat akeqartorujussuupput, imaluunniit naleqartorujussuupput ullutsinni atisat tuniniarneqartut, hinasamaarutsikkunni, Livakkunni, Liva, undskyld, Vila. Taava taanna arnaq oqarnikuugami. It's not an investment if it's destroying the planet. Ima nutserlugu. Imminut akilersinnaanngilaq nunarsuarput sequtserpagu. Taamaammat soorlu naapeqqaaratta oqaluttuutilaarpara Kilaasi. Økologiskinik pisisarutta. Immaqa 3 kronimik akisunerulaartarpoq økologiskiunngitsuninngaanniit. Kisianni investeringiugami. Imminut akilersinnaagami mingutsitsinnginnissaq nunatsinni nunamut, nunarsuarmut eriaginninnissamut akiliinerulaarnissaq, imminut akilissaqqaarami, ernuttannut, meerartatsinnut, ilumut, siunissami. Sukkasoorujussuarmik massakkut nunarput sequmikkiartorami, plastikkerujussuarmik qeqertarujussuaqarpoq arlalinnik, katersuunnikut plastik arrortikkuminaangaarmat. Allamik eqqaanngilara taanna 10-year challenge. Takuisiuk hashtag. Aap. Ukiut 10 ingerlaneranni qanoq nikitsigisimanitsinersut Facebookimi ingerlaarpoq. Allat, uanga aaqqatikka sanarqassimapput plastikpuussiaq, 2009-mi immamiittoq. Taava 2019-imi nikissimanani suli immamiittoq. Plastik arrortikkuminaangaarmat. Taava taakkua ukiorparujussuunerusarput arrortik 10 sinnerujussuarpai. Kisianni uanga tamakkua siammartinneruakka Facebookimi Instagramimilu, imminut imaat siammarternerminngaanniit. Ukiut taava qassit plastikki arrorniarsarisarpa? Suleqatikuma GU-mi Sisimiuni suligallarama takutinnikuuaa googleriaannaavoq aamma. Aamma aagaluarpara maanngartussaallunga. Apeqqutaagami plastik suunersut, puussiaaguni, simikuuguni, natsiuguni, taakkua aalisarnermut atortakkat. Assigiinngitsuupput takuneqarsinnaavoq, ukiut 50, 100 akornanni sorleq qaqugu arrorumaarnersoq. Alakkarneqarsinnaavoq internettikkut. Ilaaluunniit ukiut sivisuneq amerlanerujussuit arrorniasaartut. Ja. Ukiut 450 tikillugit. Taamaammat. Samminialerpagut. Piareersimavisi? Aap. Taava John Møllerimik atilik aperisimavoq. Qanoq siunissamut takorluuivisi? Pipaluk. Ja. Uanga inuuninni, altså, imaluunniit nunarsuup, altså, okay. Tassa anaanaanissaq, nunatsinni suleqataanissaq. Pilluarnarpat inooriaaseq atornissaa asuki. Ullormiit ullormut pilluarnartut, peqqinnartut malinnissaa asuki. Ja, naatsorsuutiginngaarpakka aperineqarneq. Kilaasi, ja. Clausi, illimmi? Uanga siunissara. Uumma siunissaa qaamasorujussuuvoq. Isiginnaartitsisartuugama. Naamik kisianni tassami suliassakka tassami utaqqiinnarpaannga, tassa qujanartumik. Tassa isiginnaartitsisartut. Taava angerlaraangama Danmarkimut tassa ernutannguaq paarilaarlugu aallaqqittassaanga. Suu. Aap. Taava immaqa apeqqutip killormoortuani taaneqarsinnaagunartoq. Ukiut qulit matuma siorna eqqarsarnikuuisi maannatut inissisimassallusi? Uanga? Naa, naamerluinnaq. Ukiut qulit qaangiummat eqqarsaatikka allaasorujorujussuupput, taamanikkut politiiugama tassami taava inuussisimallugu taamalissagut. Massakkut naa. Taavissa. Illimmi? Uanga oqaannarsinnaavunga kissaatikka qujanartumik pisorujussuunikuuakka, ueqarpunga, erneqarpunga, peqqippugut, angajoqqaakka peqqipput. Misigiinnarpunga imaattoq aqqut iluameeq atorpara. Tupaallarujussuarnikuunngilanga uanga tassami uaniinninni. Tassami. Kissaatigiuakkit taava pilissaqqaarput. Ila taava illit pilersissavatit. Suu. Illit siunissaq pilersissavat. Suu. Ila taassuma nukinga atorluaannarlugu. Aap. Aaron Aqqa Christiansen aperisimavoq Clausi. Suli håndboldertarpit imaluunniit timersorneq suli ingerlappiuk? Suu, tassa Danmarkimi klubbeqarpunga. Håndboldertarpunga Vordingborgimi, tassa serie 3-miippugut. Aap. Taava aasakkut arsartarlunga Aalborgimi. Tassami aataagama, ila, taava. Suu. Aap. Tamassi apeqqut Ane Marianne Christenseniminngaanniit. Nerisassat suut mamarineruisigit suullu mamannginnerutippisigit? Sukkulaaq. Sukkulaaq aarivara. Aap. Nuutsiipe. Puuluki, Bob, Bob. Aa. Uanga Danmarkimi najugaqarama, taava maanga pigama tassa kalaaliminerparsuit tassa nererusuppakka, tassa maqaasinikuullugit, taamaattumik qangama puisitoratta ulloqeqqarluta, naa, mamarsangaarama qiangiappungaluunniit. Kisianni uanga nerisassakujunnik mamarisaqarama suna tamaat nerisinnaavakka. Kisianni kalaalimerngit massakkut tassa aamma periodeqartarama tassa ilaannikkut steak med whiskysauce, ila. Tamakku, suu. Aalajangersimaqqinnaanngillat. Suu, tassa taamaappoq. Aa. Christina Johansen, nammineq atugassassinnik naatitsisarpisi soorlu krydderier, naatsiiat assigisaallu? Ajoraluartumik naamik uanga. Taamaallaat qajaasat, nunatta pissarititai tiinut, aanerusarpakka pinngortitatsinninngaanniit paarnat. Alasik, naatitsinni ajorpunga. Uanga naasoqarneq ajorpunga. Tassa naasut illuni pulaguni taava toqussaaq. Puigortarakku. Taamaattumik naamik. Atagu, takulaariarlugit. Timersuutinik arlaat aallutaqarnikuuisi tamassinnut apeqqut Charlotte Sandgreen. Illit Pipaluk. Håndboldertarnikuuvunga, målmandssuunikuuvunga, takunngilarsi. NUK. Taamavakki. Takunikuuvusi. Tassa teenageriullunga håndboldertarnikuuvunga. Taava uneriarlunga fitnesscenteriniittarnikuuvunga Aasianni nuunnissamut tungaanut. Massakkut sisorartanngikkuma, sisoranngikkaangama tassa inuunerinikuuara lifti håndboldilu. Massakkut pisuttuarnerusarpunga. Illimmi håndboldertarnikuusutit aamma? Ilaana. Bakki, fløj. Fløjusarpunga. Stregiullungalu, stregiusarlunga fløjiusarpunga. Ja. Taava kisianni inuusukkallarama tassa aamma arpattartuunikuuvunga tassa landsholdiunikuuvunga tassani. Mange kilo siden. Mange år siden. Taamatuusik. Taava René Christiansen aperisimavoq: Claus, Kung Fu Pandami sorlermiuna oqaluttuunerarpit? Tassa ukua, ikke Netflix. Nickelodeon, meqqa imaattoq. Kanaali. Kanaali, tassani Kung Fu Pandami siisisuumi imannak oqaluttuartut. Danskisut, so. Tassa, taava immiussisarpugut soorlu skærmeera tassani taava tuluttua tusaallugu taava tekstia nutserneqarluni imatut. So, ja, men boss, jeg skal nok følge med, og so taamatut. Qanoq pissarsiariasaarpiuk taanna suliassaq? Agenti qataaseq uannut saaffiginnikkami. Taava ima aperaluni nipilerisinnaanerluni. Taava, so, ja, nalaavillu. So, soorunalimi, so ilaana taava taakkunngarlunga ingerlaannaq tiguaanga. So. Torrak. Ajori. Margrethe Geergaard aamma aperisimavoq tamassinnut apeqqut: Meeraallusi qanoq sinnattuaqisarnikuuisi, immaqa soorlu meeraallusi takorluukkasi? Takorluukkasi. Ja. Una apeqqut kingulliugallarpoq. Arlarsi kina siulliuniarnerpoq. Uanga meeraallunga taamanikkut syvende klassiullunga. Politeeq iserami. Oqaluttuarluni: Sådan gør vi. Tassa uanga, naa, tupiusukka. Uanga tassa alliguma politiiussaanngorpunga. Taava takorluugaqarpunga taama, taava malippara. Suu. Uanga aamma oqarnikuugaluarpunga politiiuniarlunga. Folkeskolerallarama. Kisianni sanngiippallaannguatsiarpunga uanga tamakkua isigissallugit ulluinnarissallugit. Taamaammat allarujussuuvoq takorluukkanninngaanniit meeraallunga. Tassami ilinniariartorninni takorluukkat allaapput. Tassalu unnummut angumerisinnaasagut apeqqutissinneersut. Kisianni maassaana piffissaqassagussi quppernitsinni iserlusi apeqqutit akilaarsinnaassagisi. Kisianni nipilersortunut saaqqiinnariarta, Malik takanna. Kissaarama, ornikkakkit ajaannartarma, oqalukkakkit alaannartarma, massakkut sumiippat takorluukkat, tusarusunagit matuma torluppat, oqarlutit tamakku pisariaqanngillat, soorlu misigissutit teqallikka, soqutiginngilalluni killiffipput, manna ungasippugut immitsinnut, soorlu atukagut ajornerpaasut, pigisagut igalaakuteqqaasut, ingerlavutimmi suna tamaqimallugu, imminerpama umatiga kikiallugu, misigivunga ilivissara nivallugu, ornitassara ungasiillisimallugu. Kisianni soorlu kingu sunanga. Ajapparma oqarlutinnut sunanga. Soorlu nalusatut inissikkimma. Malugisarparami tatiginngikkimma. Neriorsuutikka upperiumanagit. Piumasatit maannakkut piumanagit. Tunniussakkaluunniit tigorusunagit. Kamallutit tunginnut ilorujuppati suna tamaat ingerlateqqavoq amuinnaq. Innakkuinnaq soorlu sinnattuinnaq. Isigaakkit ingerlasutinarluinnaq. Malippakki nalullugu liaqqutissaq. Maannakkullu SMS-ersinnaaneq unippoq. Unnuk 3-milu makitaasoq Sisimiuninngaanneerpoq, ateqarporlu. Taka, taka, tan. Sofia Larsen, Sisimiuninngaanniit. Yes. Massakkut unnuup ingerlanerani 17.17-imut SMS-ernikut makitaanikortaasa aamma aningaasannattaassaat makitsissutigilaassavagut. Siullermik unnuk 1-imi makitaanikoq tassalu Christian Berthelsen, Maniitsuminngaanneersoq, illimmi taqqassinnassuit? 4000 kroner. Taava unnuk 2-mi makitaanikoq aamma Maria Olsen, Qassiarsumminngaanneersoq, illimmi taqqassinnassuit? 10.000 kroner. Taava tassa imaappoq, Sofia Larsen, Sisimiuninngaanneersoq, illit 6000 kroner napputit, pilluaritsi. Aningaasat tigunissaat pillugit attavigineqarumaarpusi. Taava Pipaluk Clausilu naggasiinialerpugut. Nalunngisassinnik attavigisaqarnikuuvugut ilissi pillusi oqaluttuarusuttunik, aamma oqaluttuartitsilluta. Taava Pipaluk siulliuteriarutsigu. Illit ikinngutit Sara Rødgaard. Imatut oqaluttuarpoq. Pipalup suut tamaasa eqqarsaatersorfigisaramigit apeqqusersinnaasarlugillu. Ullut ilaanni Pipaluk eqqarsalersimavoq imatut: Kristumiuuneq uagut kalaallit kulturerinngilarput, taava sooq kristumiussuunga. Eqqarsariarluni nangeqqippoq. Kisiannimi kristumiuujunnaaruma taava ilisaasinnaavunga. Taamanna aperiarluni palaseqarfimmut sianertippaanga aperitillungalu kristumiuunngikkaanni sumut ilumut ilisaasoqarsinnaanersoq. Palaseqarfimmilu akipput aap, sanningasoqanngiinnassoorooq. Tassa Pipaluup suut tamaasa kikkullu tamaasa taavalu suunngitsut tamaasa apeqqusersinnaasaramigit qallunaatullu taallugu sort humoreqarnera aamma tassani erserpoq. Qanoruna taanna oqaluttuassartaqartoq, illit eqqarsaatersortarnerujussuit? Tassami eqqarsaatersorujussuartartukassaagama. Aamma eqqaasinnaavatit oqaluffimmi anivunga. 14-imiusoraara. Taava taanna pitinnuusaaralu illarumatoorujussuugat, sunaaffa taanna aperisimagissi. Marluugunaraluaruma siunnersuutikka. Taava qaa, asuluunniit filmiliarigakku. Taava illaq imaattortarluta. Illalaariarluni nangeqqippoq. Sianerami. Palas oqalussinnaavara. Ililluta. Filmiliorakku kamera sajulluni illanga. Nå, men kisianni ilumoortukassaalluta. Inuit aperisaraminnga, taava ilisaasinnaavit, iliveqarfimmi aniguit, oqaluffimminngaanniit, asukiaq. Taava tassa eqqarsaatersuutigerujussuaqqaarlugu misissoqqaarlugu. Oqaluffimmi aninikuuvunga. Taamani tassaarama. Ikiorpaanga paasivarput ilisaasinnaasunga sanningasoqanngiinnaq. Ja. Claus, illit aamma ikinngutit aammalu suleqatigisartakkat HH, tassa Hans Henrik Poulsen, ima oqaluttuarpoq. Taamaalluta angalaarluta oqaatsiniilluta qajariaratta pingasuulluta. Clausi, taamanilu Clausip arnaatigisaa Tiffany ilagalugit. Uanga, tassa HH, Clausi ikasarfiginiarlugu qiviarteriarlugu kinngungajattuusaarfigigakku. Kisiannilu taassuma kingunerisaanik ilumoortumik kinngunngujuulerlunga. Clausimullu ikioqqugaluarama Clausip illaatigiinnarlunga qitutsiliivilluni. Tiffany takkuppoq annaakkiartorlunga, qujanartumik kinngutinngitsoorpaanga. Taassuma kinguninngua Clausi aapparminiit Tiffanymit naveerserujussuarpoq. Qanoq illit eqqaamasaqarfigaat, Joona pisoq? Ilami. Imaattoratta. Taava. Clausi, takuk. Imaaliorsinnaavunga. Taava imaaligami. Taava takoqqissaarakku. Immamut ajaperiaraluarluni. Ajaperiaraluarluni. Ima. Isikkua illarnarnermik, illarnaarneq ajulerama. Tiffany ungasissorujussuugami uanga ikiuka uumma imaattulivissoq una uanga qitutsiliivillunga. Takkama takkuppoq naa annakkamiuta. Taava ingerlavi. Nå, der var du heldig. Der var du. Claus, du skal fandme ikke, naa, naa, naveerserujussuarami. Naa, tai. Tai, naa, HH-nnguakkuluk. Ik. Toqungaat. Illa, illa. Illa, tiikkujull. Pipaluk Clausilu unnummut piffissaqarfigigatsigut qujanarujorujussuaq. Sapaatip akunnerani naanersiorluarniarisiuk. Ilissi isiginnaartut aamma unnummut qujanarujussuaq. Tassa unnummut Karsi Bingomi sinneruttut qassimmaajuku. 2500 kronit tulliani unnungiaq aallartippat makitsissutigiumaarpagut. Taassumalu tungaanut 1717-imut SMS-ersinnaajumaarpusi. Kisianni unnungiaq qaammammut pingasoriartartussaavoq. Taava tassa ullumikkut aallakaatitsereerpugut, tullissaani uninngatsiariarluta februaarip aallaqqaataani aallakaatitseqqikkumaarpugut. Unnussiorluassamaarniarisi. Unnungiaq aallakaatinneqareerpoq Inuit Quality Clothes of Greenland suleqatigalugu. Unnungiaq aallakaatinneqareerpoq Salon Priscilla suleqatigalugu.